Наркотик ҫамрӑксен хушшинче сарӑлни паянхи чи йывӑр ыйтусенчен пӗри. Ҫак тӗллевпе пӗлтӗр наркотӗрӗслев службин ӗҫченӗсем «Сывлӑх шкулӗ» проект хута янӑ. Программӑна Шупашкарти 50, 61 тата 30-мӗш вӑтам шкулсем хутшӑннӑ. Наркотӗрӗслев службин ӗҫченӗсем «Сывлӑх шкулӗ» проекта Шупашкарти 30-мӗш шкулта пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫак программӑна пурнӑҫлас тесе тӗрлӗ мероприяти туса ирттернӗ. Наркотик питӗ хӑрушӑ кӗнеке куравӗ, класс сехечӗсем, профилактика лекцийӗсем, эстафетӑсем йӗркеленӗ. Паян акӑ наркотӗрӗслев службин ӗҫченӗсем ачасене наркотика йытӑпа епле шыранине кӑтартрӗҫ. Ашшӗ-амӑшсем те, учительсем те тата пирӗн государство та ачасем сывлӑхлӑ пулччӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Паян ӗнтӗ пирӗн ҫак декада вӗҫленсе пырать. Ҫавна май пирӗн шкул администрацийӗ ҫак чи маттуррисене, чи хастаррисене, урӑхла каласассӑн ҫӗнтерӳҫӗсене Хисеп грамотисемпе тата дипломсемпе чыс тӑвӗ. Наркотӗрӗслев службинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Раҫҫейре те, ҫав шутрах Чӑваш Енре те обществӑра наркотик сарӑлни ҫивӗч ыйтусенчен пӗри шутланать. 2014-мӗш ҫулта ҫак амакпа асапланакан 42 ҫамрӑка шута илнӗ. Вӗсенчен 34-шӗ ҫул ҫитменнисем пулнӑ. Ҫак кӑтарту питӗ хӑрушӑ. Ҫавӑнпа та проекта республикӑри ытти шкулсенче те хута ярӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Александр Петров.